Ping ting piang tong song, ping pi pia nang prang, pong piang tong tang pi, papi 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 papu pong. Read it suddenly, read it suddenly. Me brow, ne pray the street. And the drown away. Eh, sama apa itu? Ini di bass. Itu di bass ka A minor, A minor ka Z, Z ka F kres minor. Berarti ndak masuk, ndak. Assalamualaikum. Pak. Salam. Sia tu? Masuk, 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 masuk. Masuk. Bakunci kah? Malu bakunci, antam salah. Kos ka bakunci-kunci lo kos, oke. Mak. Ya, bayo. Lamo dak mari, mah. Iyo. Apo, Pak? Ah, rencana ka manumpang kos lah di siko, lah, ndak, Pak? Numpang, ya, numpang. Ndak, nak. Rio bantuak urang lain tu kamari. Awak kos kan manangguang, urang ka rayo, ka liburan, pado bayia kos lah, cari kah? Iyo. Numpang siko lu. Patang kami sabuik-sabuik, Mario, Mario. Sabuik patang, patang kawan tu. Ndak kuliah, Mak, ni dah? Ndak, ndak kuliah dah. Itulah salasai, tang. Matematik salasai, bahasa Inggris salasai, tapi yo, yang bahasa Inggris ko E nilai. E tu ulang liak. Ya, bisa dituruik sajo, sajo, sajo. Mari kah? Dari kampus. Oh, kampus. Ambiak barang-barang, Mak. Numpang salah, aja, apa bantuak urang lain ni sekolah. Tu, Wak, sagan, Wak. Sagan lah, Wak, manumpang ko jan. Sagan lah mati. Sagan yang gitu tu. Cak gitar, Mak. Lai, ko Exodus. Exodus tu keluaran apo nah? Maroko. Gripnyo ko aku ameh, Pak. Nah, grip aku ameh, talinyo ko tamago. Cuman ko urang Kota Baru buek ko, buek ko. Sudah. Halo. Iyo. Ai, ni kuliah tadi mah. Kos Mak Ipin ah. Inyak lah. Marilah. Bah, awak, tapi awak siko. Yalah, awak. Iyo, kek sinan. Kek lamo, kos lamo. Tuang. Ah, iyolah. Nah. Sia? Godok. Lah kuliah Godok lah? Lai pi patang ka ampia kanai DO lai. Tu. Apak samo awak kuliah, Bang. Sia tu? Yo. Udah, udah. Solah. Solah. Kan tu je. Antam, San. Nah, ni. Hah? Kuliah ni. Lang kuliah ni. Tiang ni DO dah, ba, ka di DO, ba, ba, deh, dah. Ampia gantiang tu. Tuan lah den kajan ni, apo stek nah, makalah ni stek. Pado urang siko? Ah, awak, awak siko. Lah, awak. Duo. Duo. Kos gadang. Oh. Kos gadang. Yo. Assalamualaikum. Salam. Ya. Yo, baru masuak kuliah tu. Numpang, numpang apo dah, numpang lok. Yo, piang manumpang dah, nak awak lah urang. Yo, baa pi dah, alun ado ampek kos dah. Sadang cari lu. Saba lah, agak 2 bulan ko. Bulan surang lah tu. Kau manumpang siko lah. Indak lah, ado. Oleh. Kos lai gadang. Iyo. Di ma, sia namo? Dio, Bang. Dio. Dio, Bang. Anak sia kan, urang gaek si Si Wan, Pak. Oh, si Wan, yo. Oh, si Wan tu samo kuliah jo Apak. Oh, samo kuliah, Pak. Samo kuliah jo Apak. Apak alun tamaik-tamaik bagini lai. Lah semester? Semester 1, Pak. Semester 1. Baru. Oh, baru. Baru. Siko lah, siko lah. Eh, lah sakarat lah baterai. Dicas dulu. Mano cas ni? Eh, Rio, numpang Pak mancas sajo. Mancas, Pak? Iya, abih bana baterai, Pak. Di laptop, Pak, ndak bisa kalau ndak bacas, Pak, mati, ya. Aku tugas ada hari, Pak. Godok bisa numpang? Hah? Numpang mancas santa. Deh, ku ka masuak apo lah, ka abih bilan santa lai, santa lai, 15 minik lai abih bilannyo. Sadang nak gayang mano? Dio minta tolong numpang Pak tadi, ya? Eh, ku sadang game, Pak. Tangguang, Pak. Turun renggak aku awal, Pak. Ah, bunyi-bunyi, yo. Abih lah tokennyo. Abih lah listrik. Tadi, apa? Eh, tadi pagi, Pak Si. Lah bunyi-bunyi lo token. Dah, main gitu. Token. Dah. Bunyi aia jatuah lah, Pak. Iyo, jatuah. Bunyi-bunyi token lah, dak? Token. Listrik abih. Oh, ini token lah. Iyo. Abih token. Abih token. Abih token, abih token. Nggak bisa, Pak, mancas, ya. Yalah, dah, dah tugasnyo. Lah, Pak. Bisa. Nah, lah. Dah lah, Bang. Mancas lah. Mancas lah, leh. Ya, mancas. Eh, alah. Alah, yo. Eh, mau 4 jam mandi. Pak, aku kuliah. Talambek lo kuliah. Mak, bara kuliah? Jam 9, Mak. Jam 9, Mak. Ya, awak jam 8 kuliah, ha. Tu? Lah, Pak lu. Eh, Pak bimbingan ya? Pak bimbingan lah ini, Mak. Jam bara kuliah ni sebenarnya? Dah jam 8. Ha, jam bara kuliah? Ini jam 7. Udah bimbingan? Hah? Bimbingan kok, nah. Mangajar skripsi. Ah, skripsi. Ah. Kajuk dari bang ni. Wah. Ayo lah. Tu lah, leh. Ah, apa kuliah? Semua kuliah ni, Bang. Ye. Jam 9 nak kuliah. Ni, bilang kau. Bisa, eh? Bimbingan bawa Pak Ansori. Oh. Skripsi tentang apa? Oh, pembunuhan hama laut. Lah, Dok. Mau, Dok? Baru ka masjid dah dua. Kuliah, ha? Apa kuliah, Pak? Apa kuliah, Pak? Matematik. Matematik. Dok, Dok, Dok. Dok, Dok, talambek, Dok. Ya. Eh, baru ka masjid dua. Ya, mandi capek, mandi capek lah ni, murai. Eh, lambek lah tu. Dok! Masalah iya. Alah, yo. Talambek ah. Dosen lah nelpon-nelpon. Nah, dah capek. Habis sabunnyo? Lai, duo sinan tadi, Mak. Ndak ado lah. Eh, abih nak. Eh, ya Allah, kuliah. Sunlight tu, Mak, Sunlight. Sunlight lah. Kunci lah dan pacik-pacik kah? Kunci ang ndak? Tak, turun cek-cek. Kunci ang nak. Aduh, kunci tak. Kunci ang kah? Ndak, Bang. Kunci kan itu kan. Kunci ang kah? Turun cek. Wah, lah, ada bunuh ni. Kuliah lai, kuliah lai, kuliah pagi, kuliah pagi. Ah, lo nak urang buahnyo kunci lo ah. Yo! Hai, lah awak ka kuliah, awaknyo kunci. Ah, puruik barangin. Ya, awak nan punyo kos, awak nan marasai. Nah, ya, awak. Duo. Kos gadang. Wah. Kos gadang. Godok ma kos biasonyo? Dari tampek siapo, si Min? Eh, si Min. Iyo. Tapi kini nyo lah pindah. Si Min apo? Tapi baduo sakonyo. Nah, iyo baduo. Yo. Assalamualaikum. Nah, gitu. Assalamualaikum. Salam. Dia. Nyo baru kuliah tu. Tu? Baru kuliah di nyo, pai tampek dia, nyo macam numpang, numpang apo, numpang istirahat. Dah numpang pai dalam bawah tu. Kau ada numpang pai Kevin mah. Iyo, iyo. Mangatai kau. Bulan patang masih, Bang. Bulan patang masih. Iyo. Kau makan, makan lah. Kau minum, minum sajo. Eh, puaso lah, puaso ini ya. Puaso, Bang. Puaso kok. Ado wifi juo, Mak, ndak? Wifi lai. Lai. Ado wifi. Cetak lah aponyo? Ado wifi. Lai. Ado wifi di rumah. Kuciang aia, itu aponyo. Ah, sandiri, ah, sandiri, Mak. Kuciang aia. Tak bisa bah, kah? Cek. Ndak ado masuak lah. Beh token lah. Beh token. Beh token pun, Pak, nak masuak ni gitu. Ya, di token. Bisa tadi. Hah?